Good morning, class 4. How are you all? So, today we are going to start with a new chapter of your English reader book, and the name of the story is The Wooden Bowl. The Wooden Bowl. Lakdi ka katora. Wooden means something which is made up of wood. All right, wood. Lakdi ka bana hua. And bowl means a katora, जिसमें हम सब्जी खाते हैं, खाना खाते हैं. Bowl. So, once there was a little boy named Salman. He was a kind but a clever boy. So once upon a time there was a little boy and his name was Salman. He was very kind, मतलब he was very kind, very generous boy. वो बहुत ही अच्छा था, दिल का बहुत अच्छा था. He used to think good about others. And he was very clever boy. Clever means he was a very smart boy. He always uses his brain very smartly. He had a grandmother whom he loved very much. Now, like all of you have your grandmother, your nani and dadi, he also has a grandmother. उसकी भी दादी थी जिसको वो बहुत प्यार करता था. Salman and his grandmother were very good friends, and both of them were very good friends. Salman loved to sit near his grandmother and listen to her stories. So, like you all do, listen to the stories which your grandmothers narrate you. In the same manner, Salman also loved to listen to the stories which his grandmother told him. Salman's mother was a good woman. She loved her husband and her son. Salman की जो mother थी, she was also a very good mother, a very good woman, and she loved her husband and her son. वो सलमान का और उसके पापा को बहुत प्यार करती थी. But she did not understand how weak the grandmother was. लेकिन उसको ये समझ में नहीं आता था कि grandmother जो बहुत old हो गई हैं वो बहुत वीक हो गई हैं. तो शी कुडंट अंडरस्टैंड द प्रॉब्लम ऑफ grandmother's hand would tremble and she would drop things. At this, Salman's mother would scold her. So what used to happen, grandmother was very old. She was old. जब हम old हो जाते हैं तो हमारे जो fingers हैं, हमारे जो hands हैं, वो weak हो जाते हैं, hands और legs, और वो हल्के हल्के कांपने लग जाते हैं. बिकॉज वी आर गेटिंग ओल्ड, हमारी बॉडी ओल्ड हो रही होती है. तो जब ओल्ड हो जाते हैं तो आपने देखा ना, ओल्ड पीपल को दे कैन नॉट वॉक प्रॉपरली और दे कैन नॉट यूज देयर हैंड्स एंड देयर फीट प्रॉपरली. सो वो दिखना कम हो जाता है. सो विद द पासिंग एज योर बॉडी स्टार्ट डिटोरिएटिंग. आपकी बॉडी हल्के हल्के वीक होने लग जाती है. तो दैट्स व्हाट हैपेंड विद द ग्रैंडमदर्स हैंड वुड ट्रेम्बल मतलब कांपते थे. इट यूज टू ट्रेम्बल. सो शी वुड ड्रॉप थिंग्स. अब जब आपके हाथ कांपेंगे तो कोई आप चीज़ अच्छे से नहीं पकड़ सकते ना, चीज़ हाथ से गिर जाएगी. सो जब ऐसा कुछ होता था तो सलमान की मदर, शी यूज टू स्कोल्ड हर. स्कोल्ड मतलब डांटती थी वो ग्रैंडमदर को, विच इज़ नॉट अ गुड थिंग. हमें अपने बड़ों को नहीं डांटना चाहिए. वन डे द फैमिली वॉज एट द टेबल. शी वॉज ड्रिंकिंग टी इन अ कप. Her hand shook so much that the cup fell down and broke into many pieces. So what happened, once they were having a tea, वो लोग चाय पी रहे थे टेबल पे बैठ के. And what happened, due to her, because her hands were trembling, so what happened, a cup fell down and broke into many pieces. उसका जो हाथ से कप था वो टूट के नीचे गिर गया और सब चाय नीचे गिर गई और कप टूट गया. Salman's mother was agitated. Now Salman's mother was very angry on this. Agitated means very angry. You are an old lady. You are not fit to take food with us. And out of anger, what she said to the grandmother, she said that you are very old. तुम बहुत बूढ़ी हो गई हो और तुम हमारे साथ खाना खाने के लायक नहीं हो. You are not fit to take food with us. Poor grandmother, she had to go and eat her meal all by herself in the kitchen. What happened? She got up from there. वो उठ गई, उनको बहुत बुरा लगा और वो जाके किचन में खाना खाने लग गई. Salman was sad that he thought his heart would burst. And after seeing this, Salman was very hurt. उसको बहुत दुख हुआ, उसकी ग्रैंडमदर को उसकी मदर ने ऐसा बोला और वो उसको बहुत सैड हो गया. दो ग्रैंडमदर डिड नॉट से एनीथिंग, हर आईज वर फुल ऑफ टीयर्स. ग्रैंडमदर ने कुछ नहीं बोला बिकॉज द वे सलमान्स मदर स्कोल्डेड हर and she said that you are not fit to take food with us. She was very sad and her eyes were full of tears. उसकी आंखों में आंसू आ गए. As time went on, grandmother became weaker and weaker. जैसे जैसे समय बढ़ता गया, grandmother जो है वो बहुत weak होती गई. जैसे जैसे उनकी एज बढ़ती गई वो बूढ़ी होती गई. And she became weaker and weaker. One night her hand shook so much that she dropped her bowl of rice. So what happened, one night वो खाना खा रही थी और उनके हाथ इतनी जोर से कांपे कि वो खाना जो था उनके हाथ से गिर गया और वो बाउल भी नीचे गिर गया. द राइस फेल ऑल ओवर द फ्लोर
द bowl break into many pieces and what happened, चावल सारे नीचे गिर गए फ्लोर पे और बाउल जो था वो टूट गया. Old mother was very scared. Salman was very sad when his father and mother scolded the old lady. And what happened after this happened, सलमान की मदर और उसके फादर ने उसकी दादी को बहुत डांटा, एंड विच इज़ अ वेरी बैड थिंग. शी कुडंट डू एनीथिंग ना, वो ओल्ड हो गई थी. शी वॉज सो ओल्ड एंड हर हैंड्स वर ट्रेम्बलिंग बिकॉज ऑफ हर एज. सो और उसको उन्होंने बहुत डांटा. नो मोर डिशेस फॉर ग्रैंड मदर, सेड सलमान्स मदर. शी डिजर्व्स टू ईट ओनली इन अ वुडन बाउल. शी गिव हर अ वुडन बाउल. नाउ व्हाट हैपेंड, शी सेड कि अब कोई डिश नहीं मिलेगी, अब कोई बर्तन नहीं मिलेगा ऐसा जो टूट जाए सलमान की मदर को, और वो सिर्फ एक लकड़ी के बाउल में खाना खाने के लायक है. सलमान बिकेम वेरी एंग्री टू सी दी वुडन बाउल इन दी ग्रैंड मदर्स हैंड. सलमान को बहुत बुरा लगा अपनी ग्रैंड मदर के हाथ में वुडन बाउल देख के. सलमान टुक पीसेस ऑफ वुड एंड बिगेन टू कार्व इट. सलमान्स मदर केम एंड आस्क्ड व्हाट आर यू डूइंग सलमान. व्हाट हैपेंड, सलमान टुक अ वुड अप. उसने एक वुड का पीस लिया और उससे वो एक बाउल बनाने लग गया, कार्व करने लग गया, बाउल बनाने लग गया उसे काट के. आई एम ट्राइंग टू मेक अ वुडन ब्यूटिफुल वुडन बाउल. और उसने बोला कि मैं एक वुडन ब्यूटिफुल बाउल बना रहा हूँ. इट इज़ अ फॉर योर ग्रैंड मदर, शी आस्क्ड. उसने पूछा कि क्या तुम्हारी ग्रैंड मदर के लिए तुम बना रहे हो. नो, नॉट एट ऑल. व्हेन यू बिकम ओल्ड आई विल गिव इट टू यू, सेड सलमान. सलमान ने बोला जैसे ग्रैंड मदर ओल्ड हो गई हैं और उनको तुमने क्या दे दिया है, आपने उनको वुडन बाउल दे दिया है, ऐसे ही व्हेन यू विल ग्रो ओल्ड, जब आप बूढ़ी हो जाओगी तो मैं आपको ये वुडन बाउल दूंगा. Salman's mother and father looked at each other. They were very ashamed of what they had done. They went to grandmother and apologized. So what happened after this? Salman's mother and father, they realized their mistake, that what they have done with the grandmother is not at all right. It is very bad behavior which what they have done with her. So they realized their mistake and they went to grandmother and apologized. Apologize का मतलब they asked for sorry, उन्होंने माफ़ी मांगी. Salman's parent took the grandmother to the dining room. They gave her food in the regular bowl. And what happened? They realized their mistake. They took her to the dining room जहाँ सब बैठ के खाना खाया और उन्होंने अपनी मदर को जो है वो सेम रेगुलर बाउल में खाना दिया. फ्रॉम दैट डे द ग्रैंड मदर नेवर एट अलोन. और उस दिन के बाद से ग्रैंड मदर ने कभी भी अकेले खाना नहीं खाया. सलमान वॉज टू हैप्पी टू एक्सप्रेस हिज जॉय एंड सलमान वॉज टू हैप्पी आफ्टर सीइंग दिस कि अब उसकी ग्रैंड मदर उसके साथ खाना खाएंगी. So, what have you learned from the story? That we should always respect our elders and we should try and understand their problems. With the growing age, our body becomes weak and our hands start trembling and maybe we are not able to walk. So we should never treat our elders badly. We should always respect them and we should always take care of their health. And when they are not in a position of doing anything on their own, instead of scolding them or letting them live in their own problems, we should solve their problems and we should be with them. Now let's start with the question and answer. Salman was a kind and clever boy. Salman sat near his grandmother and listened to the stories. Grandmother had to eat her meals all by herself because in the kitchen. The grandmother was given a wooden bowl. Salman would give his father and mother a wooden bowl in the old age. Fill in the blanks with words given in the box. Heart, tears, floor, friends, carve. All these are sentences which are there in your chapter. Salman began to carve a piece of wood. The rice fell all over the floor. Salman thought his heart would burst. The grandmother's eyes were full of tears. Salman and his grandmother were fast friends. Now answer the following questions. I'll be sending you the answers like I send you always. Now, these are use ly to the following words. Now अब क्या करना है आपको, adjective को adverbs में convert करना है. I don't know whether you have, I guess we have done adjectives in our previous class, but we haven't done adverb. So I'm going to leave this exercise here only. We are not going to do this. In grammar, I'll be starting with you verbs and adverbs, and then I'll be doing these exercises with you. All right. So let's do this one. Pick out the odd word. Silver, gold, copper, oxygen. Now, odd word pick करना है. Silver is a metal, gold is a metal, copper is a metal, oxygen is a gas. So it is odd one out. Hamid, Nasir, Rakesh, boy.
Now these three are names. These are proper names, proper noun, and boy is a common noun. It will be out. Cruel, good, bad, wicked. Cruel, bad, wicked all have similar meanings. Good is odd one out. Eat, happy, drink, walk. Eat, drink, walk. These things are verbs. ये सब काम है. Happy is odd one out. Find 5 words that you have read in the lessons in the word search below. I have found tea, story, wooden, bowl, rice. Now, arrange each of the words in the group order to make a sensible sentence was done for you. So these are jumble sentences. Jumble sentences मतलब ये सब उल्टे पुल्टे लिखे हुए हैं, आपको इसको करेक्ट ऑर्डर में लिखना है. गोज कश्मीर एवरी सलमान समर टू. सलमान गोज टू कश्मीर एवरी समर. आपको ध्यान देना है, अपना आपको ब्रेन यूज करना है, एंड देन यू हैव टू रीअरेंज दी सेंटेंस. माई लॉस्ट ब्रदर अ पेंसिल. माई ब्रदर लॉस्ट अ पेंसिल. मैनी टेल्स ग्रैंड मदर अ स्टोरी. अब आपको सेंटेंस से पता चल रहा ना कि ग्रैंड मदर स्टोरी सुनाती है, टेल, तो आप सेंटेंस बना लोगे अपने आप. ग्रैंड मदर टेल्स अस मैनी स्टोरीज. बॉयज प्लेइंग दीज दोज आर हॉकी. बॉयज हॉकी प्ले कर रहे हैं. दोज बॉयज आर प्लेइंग हॉकी. मेट अ डॉक्टर येस्टरडे. आई मेट अ डॉक्टर येस्टरडे. रीडिंग आर बुक अ यू आर रीडिंग अ बुक. So the more you practice, the more you will learn. Read the following sentences. Hamid is as tall as Salman. The rose is as beautiful as Lily. अब क्या हो रहा है यहाँ पे? कंपैरिजन हो रहा है कि सलमान जो है वो हामिद जितना टॉल है और रोज जो है वो लिली जितना ब्यूटीफुल है. तो कंपैरिजन के लिए हम क्या यूज कर रहे हैं? एज जो भी एडजेक्टिव यूज करना है वो, एंड देन एज. We all have done adjective in our previous class. So now write each of the sentences in the word with as. Hamid is as clever as Ravi. My brother is as young as your brother. मतलब मेरा भाई तुम्हारे भाई जितना young है. Your essay was as good as his essay. The Ganges is as big as Brahmaputra. The book is as useful as that book. So that's how you need to do this. Now degrees of adjective. This adjectives we have done in the previous class. We can do this exercise. Look at the pictures, then complete the sentences using suitable form of words given in the box. Mrs. Nina, Mrs. Saira and Mrs. Lily. Mrs. Nina is old. Mrs. Nina is old. Mrs. Saira is older than Mrs. Nina. Mrs. Lily is the oldest of 3. Alright. अब ऐसे ही आपको यहाँ पे सेंटेंस बनाने हैं. ये क्या है? डिग्री ऑफ एडजेक्टिव. वी हैव डन दैट. कंपैरेटिव, सुपरलेटिव्स, वी हैव डन दैट. नाउ दिस इज जिराफ, दिस इज एलिफेंट एंड दिस इज व्हेल. द जिराफ इज बिग. ऑलराइट, जिराफ बिग है. द एलिफेंट इज बिगर देन द जिराफ. द व्हेल इज द बिगेस्ट ऑफ द 3. नाउ पिजन, एंड दिस इज बुलबुल एंड दिस इज हमिंग बर्ड. द पिजन इज beautiful. The bulbul is beautiful than pigeon. The hummingbird is the beautiful of all. All right. So you can use any adjective. Now, Mukesh is tall. Aman is taller than Mukesh. Ravi is tallest of the 3. या oldest of the 3. या फिर youngest of the 3. Whatever you can write. Seema is small. Dimple is smaller than Seema. Oh, here the words have been given. Beautiful, big, weak and small. So we can use this. Seema is weak. Dimple is weaker than Seema. Alicia is weakest of the 3. So that's how you need to do this. Use words opposites in the meanings to highlight the words and rewrite the sentences. Now, Salman became very angry on seeing the wooden bowl. अब आपको क्या करना है? use the words opposites in the meaning to highlight and rewrite the sentences. आपको इनका opposite word लिखना है. Angry से क्या हो जाएगा? Happy हो जाएगा. The old grandmother was a good lady. The old grandmother was a bad lady. मतलब जो यहाँ पे आपको highlighted words दिए हैं, इनका opposite लिखना है. Good health is a difficult thing to measure. Bad health is a easy thing to measure. Health is a state of complete physical, mental and social well-being. Health is a complete state of incomplete. Alright. So आपको यहाँ पे opposite word लिखना और rewrite करना. The elephant lifts
light logs with its long trunk. The elephant lifts light logs with his short trunk. Now use capital letters and full stop wherever necessary. Now you know where to use capital letters. Whenever we are starting a new sentence, then we use capital letter, and whenever we are writing a proper noun, then we write the first letter in capital letter. Alright, and whenever the sentence is finished, we put full stop, and when new sentence begins, it starts with a capital letter. There are many long rivers in India. Now T in capital and India in capital, because India is a name of a country. It is a proper noun. Full stop. The Gangas has been the most famous river for 100 of years. Sentence finish. मतलब खत्म हो गया sentence का. तो the capital letter में, T capital में and G capital में, because Ganga is a name of a river. It is a proper noun. Then new sentence begins with T capital. The Gangas, Ganga in a capital letter, has been loved and worshipped by the people of India. Full stop. India capital letter में आए. Full stop. New sentence begin with a capital T. There are many big cities like Allahabad. It is a name of a city. It will come in capital letter. Kanpur, K capital, because it is a name of a city. Varanasi is a proper noun. It is a name of a city. It will starts with a capital letter. And Patna, it will also start with a capital letter. Situated on the banks of the Gangas. G in a capital letter. Full stop. So that's how you need to do this. Now लुक एट द पिक्चर एंड राइट आउट द स्टोरी. टेक हेल्प फ्रॉम द वर्ड बॉक्स. यहाँ पे वर्ड बॉक्स दिया हुआ है आपको. ब्लाइंड बैगर, स्टिक, स्कूल, बॉय, ट्रक, ग्रेट स्पीड, हिट, सेव, वे, ब्लू हॉर्न, क्राइड, क्रैश, रिस्क, ब्रेव, हेल्पफुल. और आपको यहाँ पे ये स्टोरी बनानी है. द ब्लाइंड मैन, ब्लाइंड बैगर वॉज क्रॉसिंग द रोड. वाइल क्रॉसिंग इट देयर वॉज अ ट्रक कमिंग फ्रॉम दिस साइड. अ लिटिल बॉय सॉ हिम एंड ही ट्राइड टू हेल्प दिस लिटिल बैगर बट दे गॉट हिट बाय दिस ट्रक. तो आपको ये पूरी स्टोरी बना के लिखनी है. यहाँ से आपको वर्ड्स की हेल्प लेनी है. ऑल राइट, सो दैट्स हाउ यू नीड टू डू दिस. नाउ सॉल्व द फॉलोइंग पिक्चर्स. एड एंड ड्रेस, एड्रेस. एड एंड वी, आइज, एडवाइज. बटर, फ्लाई. स्टार, fish. So that's how you need to do this. Very simple this is.